你知道有一双眼睛清澈见底，能将一切变得纯净。你知道有一种聆听牵动着你的神经，感受到与你的距离，有种感情叫做多了，这奶水都不够喝呀，得给你媳妇好好补一补了。就是这样爱你，请别有所怀疑，我愿把一整颗心都交给你。啤酒啊，又来给你媳妇买猪蹄儿啊，你可真贴心呀！18块钱的啊，拿好了。我想和你一起奔跑，在爱的路上，这暧昧的味道。我想和你一起分享，如今春花香，这爱情的味道。哎呀，啤酒你太贴心了，给你媳妇买猪蹄去了，马上给她炖上。yeeshee dulqaadka hayo sidaan doosha kugu sido haddaad daacadigu tahay dhexdayna dabka ka shidan kuwii daaraa kurkuba Me fa bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. ¿Y dónde está mi gente? Me fa bouger. yaa baday wadnaha baaxaaday yaa baray kalgacal beer qaada yaa biday haddana buunbuunin iyo hadal bishmaha baarkooda来瞧瞧啊，啥叫鸡蛋饼？鸡蛋黄都不用打开啊，先能看看是不是鸡蛋饼。有的说鸡蛋里面兑水了，放心啊，一点水都没有，纯鸡蛋。鸡蛋黄还给上面的啊，一个一个的。
拜。